na, mak, nyang bunoe ka na deuh. Na deuh bunoe watèe ka geupeulamban di ureueng nyoe, na deuh meuseujid saboh kubah jih kuneng, saboh treuk kubah warna abu-abu. Bèk tapike lé geutanyoe Masjidil Aqsa nyang kubah kuneng nyan kon. Masjid Aqsa luwa. Komplek dalam pekarangan nyan, nyan komplek meuseujid mandum. Raya that Masjidil Aqsa. Sampai trok blah pageue Yahudi, nyang ikheun tembok ratapan, pat benteng, putra nan pageue jameun nyang neupeugöt, boton pageue manyang. Ata geupeugöt lé Nabi Sulaiman berarti. Nabi Sulaiman pat lahé di Palestina. Wafeuet pat di Palestina. Nabi Daud pat di Palestina. Seulamat Nabi Lut pat di Palestina. Watèe Allah geuleungkop bumoe Nabi Lut karena kaum Nabi Lut han item meukawen inong agam, han item meukawen seula, awaknyan imeukawen nyang agam sabe agam, nyang inong sabe inong, ka lheueh geupeuingat lé Nabi Lut han ipatéh, geuleungkop bumoe lé Allah, geutanom geubalek donya. Óh watèe nyan, Nabi Lut neuyue teubiet lé malaikat Jibrail di ateueh peurintah Allah beserta ureueng nyang beriman, neuteupeue lé Nabi Lut singoh beungoh. Sabab gampông Nabi Lut ngon Palestina toe-toe. Watèe trok Nabi Lut u Palestina, singoh beungoh, sabab malam geuteubiet Nabi Lut. Lheueh Isya Nabi Lut peurintah Allah, neuyue teubiet. Han teubiet ngieng-ngieng u likot. Geuarahkan lé Jibril geuyue jak u Palestina. Nyan bumoe Palestina nyan bumoe teumpat keuselamatan untuk para rasul-rasul. Singoh barô geukalon lé Nabi Lut, gampông gobnyan ka gadôh. Berarti ka geuleungkop lé Allah. Nabi Lut inoe seulamat geuh. Nabi Ibrahim dinan kuburan. Sampai ngon uroe nyoe, lam Quran, na saboh surat lam Quran geuboh nan An-Namli. Ha? Na lam Quran, nyang buka Quran, na surat dalam Al-Quran, geuboh nan deungon surat Namli. Pakon geukheun surat Namli? Peue makna Namli? Sidom bahasa Aceh. Man pakon na bahasa sidom nyan lam Quran? Nyan kisah jameun Nabi Sulaiman geupeugah haba ngon sidom. Pakon geupeugah haba ngon sidom? Karena sidom ka gabuek ipuplueng ngon kota, Nabi Sulaiman teungoh geulewat, ikheun lé sidom, ka jak peubagah teuntra Sulaiman teungoh lewat bèk meugileue geutanyoe. Hôi jak sidom, iteubiet lam lumpia batèe, ineuk jak treun lam alue, ineuk jak jieb ie. Di Palestina, daerah Ramallah, sebelah timur, nyan alue nyang itreun sidom sampai ngon singoh, nan alue nyan Wadin Namli. Alue sidom bahasa Aceh. Pajan keujadian? Bak masa Nabi Sulaiman. Sidom nyang na bak masa Nabi Sulaiman geuabadikan nama jih nyan dalam Al-Quran. Ka. Nyan kubah kuneng, Bu, nyang tapeugah bunoe kubah kuneng. Ha, nyoe bagian daripada syariat. Bèk na pike kiban seulera peuduek maulid nyoe kali nyoe. Biar Palestina ka peugah badai. Na deungoe nyoe lé jipo bèk tinggi-tinggi. Ha, bèk hana tateupeue sapeue tanyoe. Donya-donya ka kiamat. Persoalan nyang pernah geuperjuangkan termasuk buet Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, tanyoe hana tateupeue. Nyan kubah kuneng nyan, nyang peugöt kubah nyan Saidina Umar beureuji. Watèe Saidina Umar neujak dari Madinah u Palestina, geujak cok aneuk gunci masjid. Bak soe beureukat aneuk gunci nyan? Bak bansa Romawi. Awaknyan jipeugöt keujahatan macam-macam, ipoh ureueng tu. Gaya Yahudi lawét nyoe sit. Geujak cok aneuk gunci, watèe trok geuh nyan u Palestina, geukalon lé Saidina Umar, na aneuk batèe dua aneuk meugantung. Nyoe inoe, meuteue nyoe tanoh, inoe sineuk batèe, inoe sineuk. Watèe neukalon lé Saidina Umar, barô teuingat Saidina Umar ngon seujarah watèe jameun Nabi neujak Isra Mi'raj dari Mekah neujak u Palestina. Neuseumayang dua rakaat, lheueh neuseumayang, neuteubiet u luwa, neugilha batèe untuk geuneuk ateueh burak. Aneuk batèe nyoe jeuet keu nyoe. Neugilha lé Nabi ngon jaroe ngon gaki uneuen, neupeuék gaki rot wie, óh lheueh nyan barô neuék keudéh watèe burak. Watèe neubôh gaki Nabi, aneuk batèe iseutôt Rasulullah. Mandua aneuk batèe Nabi gilha, mandua aneuk batèe nyang iseutôt Nabi u langèt. Kheun Jibril, "Hajar, kis, batèe, dong." Ipeugah lé batèe, "Lôn han kudong, lôn keuneuk jak." "Ho kajak?" "Lôn keuneuk seutôt Rasulullah. Lôn ka mulia that nyoe. Lôn ka lheueh gilha lé Nabi Muhammad. ilho lé keulidée laén tu. Rupanya batée bungée. Aneuk batée nyang ka geuilho lé Rasulullah itu peue droe ka teuhoreumat. Hai tem lé tinggai lam donya nyoe, iya ikot ka geuilho lé geutanyoe. Oi, tanyoe peurukai tu. Geupeugah lé Jibril, "Bék kajak, nyoe kamoe kon meuyak maén. Gabuek mé kamoe hana meurumpok jaga droe keuh. Ilôn kujak keudroe keuh." Han jeuet jak geupeugah. Kè, dom. Nyang keu até geuyue dom lé Jibril. U taneueng hai tem treun lé, u langét pih han jeuet ék, meudom treun nan luwai. Geujak Saidina Umar, geukalon aneuk batée nyoe meugantung sebagai kenang-kenangan, geupeugah kubah saboh. Nyan yue kubah nyan aneuk batée nyan wan. Man nyang kubah bi ungu ataupun abu-abu, nyan geukheun kubah kibli. Artinya kubah kiblat. Ureuëng beurojéh, teumasok Nabi tanyoe Nabi Muhammad, watée neuhadap seumbahyang, watée Nabi neuseumbahyang dari Mekah, nyang neuhadap u Palestina, nyang toh nyang neuhadap, nyan kubah bi ungu nyan awai, nyan kiblat, dudoe jeuet keu Ka'bah. Nyan geukheun kubah nyan kubah kibli. Ka. Man Bukét Tursina peue meudalée? Bukét Tursina nyang peurtama bunoe teumpat Nabi Musa. Nyang teurakhir peue? Nyang teurakhir singoh meudalée ngon geutanyoe lom bak akhé donya singoh. Watée ka teubiet dajeue, ka lheueh maté dajeue, ineuteubiet Juj Majuj, ka seuleusai ata nyan mandum neupeugah dalam kitab, teuntang pembicaraan masalah nyan. Beudôh Nabi Isa geumé masyarakat, geujak peuék ateueh Bukét Tursina, bék jipajoh lé Juj Majuj. Sabab lheueh maté dajeue, iteubiet Juj Majuj. Hana treb lheueh wafeuet Imam Mahdi, ha, lheueh neuteubiet Imam Mahdi, iteubiet Juj Majuj. Éklah ateueh Bukét Tursina. Nyan Bukét Tursina nyan bukét keuseulamatan bagi ureuëng nyang beriman. Man wa hadzal baladil amin beu nanggroe Meukah, nanggroe Madinah. Ka ma, nyan seujarah céh. Meunyoe hana rhoh tanyoe ureuëng nyang teupanggil menyelamatkan nyan, berdosa geutanyoe. Ha, man padub kamoe jok biya, meunyoe teukeudi geujak ureuëng Palestina keunoe gampông droeneuh, awaknyan teungku meuteue, ijak keunoe. Itanyoe aneuk teuh yatim di, awaknyan lheueh yatim dalam prang lom. Meunyoe ijak awaknyan keunoe, ilakée péng bak geutanyoe, jeuet basa tanyoe meuteue, padub tajak jok péng ma dibée. Meusaboh sak breueh kan tajok ipeugah ineuk woe gampông, meuseue tapeugah. Nyoe uroe nyoe hana payah tajak, mantong jeuet takeumirém. Ukeue singoh hana pat meutakirém dilée, taneuk jak keudeh hana tateuho jak. Neujok lah sikrek ija limbon keu awaknyan. Tajok ija limbon sikrek sapo. Seulama dua malam prang baroesa di Palestina, nyoe mantong prang. Dua malam peurtama lheueh prang uroe nyan, nyoe karab lheueh, karab sibuleuen, 23 ribée droe meutamah aneuk yatim, aneuk yatim barô. Kok cem-cem. Ureuëng ada keudeh. Nyang ditangieng bak video na aneuk yatim. Yah hana lé, ma hana lé, yatim piatu, kak ai didong ninggai di. Ikheun lé aneuk agam nyoe manyak mantong barô glah dua sideh. Neutulông cok ôk kak lôn sikrek. Nyan kak ai ka meuninggai. Neujak tanoh. Saya membutuhkan sehelai rambut kakak saya. Saya akan menjadikan ini sebagai kenang-kenangan. Semoga saya bisa menyimpannya dengan baik. Hana ilakée péng bak kak, sabab hana sapeue na. Oh, ibu sikrek, ikubah lam kéh sebagai kenang-kenangan jih berpisah dengan kakak. Nyan untuk bahan ingatan, hai aneuk miet dan lain sebagainya.